Baba vha re na lufuno na tshilidzi. Ḽi khou ṱoḓa u sumbedza uri ngoho tshivhi vha songo vhuya vha tshi fhulufhela na luthihi. Tshi a vhulayisa, tshi ita uri muthu a tambule, tshi ita uri muthu a sa dzulisee, o fhelela, a na nḓevhe na ningo na mulomo na maṱo, a na zwithu zwoṱhe. Vha khou mpfa vha thoma u nthusa ngo sea, vha ḓivha vha khou mu vhona muthu o fhelela, vha khou mu vhona a tambula nga maanḓa. A vha ṱoḓa vhadau vha tou ima afho phanḓa havha vhathu, tshivhi tshi khou dinesa. Hoyu muthu hoyo o tou fhelela, hoyu u khou vhona u na miraḓo yoṱhe, mara vhuhole vhu muyani. Hola muthu u na problem ya uri vhuhole vhugai, ende hovhuḽa vhuhole vhu ita uri hola muthu a si tsha ḓifhelwa. Vhone vha ḓo mu vhona hani uri uḽa muthu vhuhole vhu muyani? Ndi mbudziso zwino. Vho dzula sina mutakalo hani? O zama mavu, to vhona uri tshina vhurotho a ḽi a duma, nda ndi khou mufha lofo. I hone kani vho muthubi? Kha fhiwe lofo. Hani mavuwe? O dzula a sina mutakalo nga nḓila ḓe mavu? Kha zwoṱhe zwine a zwi ita vho sina mveledziso, a tshi thoma nnḓu a i fheli, a tshi thoma business i soko staka. Ndi uri ho muthu u dzula a sina mutakalo ngauri mini? Vhuhole vhu muyani. Na musi vha nga ya vha mutakadza vha mufha 1000 a i mufushi. Na musi vha nga to mu rengela suthu 3 a dzi mufushi. Na musi vha nga to itisa hani a zwi mufushi, ngauri mini? Vhuhole vhu nga ngomu muyani wawe. Ho muthu u khou ḓi vuwa a ambara a bva a tshimbila, ho muthu u khou ḓi ambara suthu mara o holefhala nga ngomu muyani wawe. Amen. Suthu iḽa i kona u khotholola zwi re muyani. 1000 i kona u khotholola zwi re muyani. Amen. Amen. Kha fhiwe mavu lofo gegenene khelo. O wina. Songo mwatela muthu, ndi ḽeni noṱhe phu ndi phatsi. Jesus. Hoyu munna hoyu muyani wawe ha sa vha na mulalo, a nga si kone u rabela thabelo ino nga ya vho Davida. Amen. Ngauri hola munna muyani wawe ho holefhala, thabelo ine a ḓo i rabela ndi yo gungula, ngauri thabelo ine a khou i rabela i na tshiṱahe. Amen. Ha ḓivhi Mudzimu. Ende Mudzimu vhane ha khou vha ḓivha vha khou vhona na mbilu yawe. Amen. Mara ene ha koni u vhona zwine Mudzimu vha vha zwone, ngauri o holefhala kha muya une wa khou tea u vha u correct uri u ḓivhe uri Mudzimu ndi nnyi. Amen. Ndi kha ḓivha hanefho, izwo zwithu a zwi khou itea kha vhathu izwo. Vhathu a vha khou tshila vha sa fushei. Vhathu a vha khou tshila vho holefhala mimuyani. Amen. O munna vha ḓo mu wana a khou dzunga. U dzunga ndi soko nga muthu a re ḓaḓaresheni u sokou rali. Ende u ḓivha vhona na khwini bede a i mufushi. Amen. U na goloi ho muthu a i mufushi, muyani ho holefhala. Amen. Hezwi ri tshi vhona vho Davida vha khou rabela thabelo ine ya fhinduleliwa hanefho, muyani wavho ho vha hu songo holefhala. Amen. Muyani wavho ho vha ho ḓala u ofha na u pfa Mudzimu. Amen. Amen. Zwi fana na musi vhadau a vha dzhie mastone mararu afho. Ndo ḓi amba nyana tshikhuwa mara ndo bva nga fasiṱere. Jesus. Havhanoni vhadau hezwi vha tshi ri ndo rembuluwa, vha funa u vha vha khou shuma nga dzina ḽa Khotsi na ḽa Murwa na ḽa Muya Mukhethwa. Amen. Ndi vhuraru ha ḽiṱaḓulu. Amen. Ndi hone hune ha khou tea u dzula kha soul ya vhadau. Na tshetsho ndi tshikhuwa, kha vha nthwele zwanḓa mara ndo bva nga fasiṱere. Amen. Hola vhuraru vhu khou tea u dzula muyani wa vhadau. Amen. Kha vha ḓo mavhea zwavhuḓi a matombo afho fhasi o ṱulumekana o tou fula ḽaini. Haḽa matombo arali ni o dzulise zwiḽa dzina ḽa khotsi na ḽa murwa na ḽa muya mukhethwa a vha maite sekele. Zwi amba uri hezwiḽa o dzula ngo rala khotsi vha kha tshidulo tshavho. Amen. Murwa u kha tshidulo tshawe. Amen. Na muya mukhethwa wavha wo ḓala hanefho. Zwi amba uri vhadau muyani wavho hu tea u vha ho dzula khotsi na murwa na muya mukhethwa. Amen. Zwi amba uri vhadau hu vha shuma murwa na muya mukhethwa khavho. Khotsi vho no dzula kha tshidulo tshavho, mushumo wavho vho fhedza nga u ruma murwa wavho uri a yo rembulusa vhadau o vha fela kha thanda ya tshifhambano. Amen. Hezwi vho ruma murwa wavho a ḓa a ita mushumo, ho shuma muya mukhethwa une muya mukhethwa u khou vha wone wo itisa uri murwa wavho a kone u shuma fhedze a hume a ya khotsi yawe. A ri thini sini noṱhe ndi ni sia na muimeleli a re muya mukhethwa. Amen. Zwi amba uri vhadau musi vha tshi khou vha vho rembuluwa vha funa u zwi ḓivha uri hu na khotsi vho dzulaho kha khulunoni yavho vhane vha khou ntsedza tshifhinga tshoṱhe, vhane khotsi vho tou rumela helper Yesu Kristo a ḓa a helpa vhutshilo hanga ngo nthembulusa mbvisa zwivhini. And Kristo o shuma o fhedza ho right ngauri o shuma o fhedza o ṱuwa, ho ngo ntsia ndi ndoṱhe, ndi na muimeleli muya mukhethwa ane ndi naye fhano shangoni zwino na vharuṅwa. Amen. Vhadau vha funa u zwi ḓivha uri khotsi vho fhulufhedzea kha mushumo woṱhe we ṅwana wavho vha mu ruma shangoni vhukati ha mavhanda, vho fhulufhedzea huna na fhethu na huthihi he vha laṱedza Yesu. Oh, zwi amba uri Mudzimu ndi vha no fhulufhedzea. Yesu Kristo ene na ene a fhulufhedzea a si shonise khotsi yawe. Oh, zwi amba uri Yesu Kristo o fhulufhedzea, that's why o humela ha khotsi. Khotsi vha tenda khe dzula tsini navho kha tshanḓa tshawe. Amen. Zwi amba uri vhadau vha funa u zwi ḓivha uri nṋe ndi ṅwana wa Yesu, ndi funa u luso ita zwine Yesu Kristo o zwi ita, ndi tshi khou tshila ndi tshi khou fulufhedzea, ndi tshi khou tshila ndi songo kuvhatedza tshivhi, ngauri Yesu Kristo arali o vha o kuvhatedza tshivhi o vha sa ḓo ṱhaphudza lwendo, Vhayuda vha ḓo vha vho fhedza ngaye. Oh, ho vha sa ḓo vha u khou pfala Yesu zwino ṋamusi ri tshi khou amba kha shango, ho vha ḓo vha ho tshinyadziwa nga Vhayuda ngauri o vha o wela zwanḓani zwa maswina. Oh, uri ndi sa wele zwanḓani zwa maswina, Yesu ngauri o ṱuwa ya khotsi yanga o ya ndugisela vhudzulo, ndi tea u tshila ndi tshi lusa u ita zwine Yesu a khou zwi takalela uri muya mukhethwa a nyimelele. Ndi tea u tshila ndi si na u kuvhatedza tshivhi uri muya mukhethwa a nyimelele, ngauri tshifhinga tshe Yesu a tshila ho vha tshi ḓivha na dzimpfu, na tshifhinga tshine nda vha khatsho dzimpfu dzi hone, uri ndi ponyoke kha maswina ane anga e a vha a khou tovhola Yesu. Ndi u fulufhedzea kha Yesu nda luso ita zwine Yesu a khou ṱoḓa, nda si kuvhatedze vhuvhi. Amen. Jesus. Zwi amba uri vhadau vha ḓo zwi ḓivha uri o right. Zwi amba uri arali ndi khou tshila ndi tea u tshila so. Jesus. Jesus. Havha ndi khotsi, hoyu ndi murwa, hoyu ndi muya mukhethwa wo ḓala. Vhadau vha funa u lusa every day, every hour, uri Yesu kha mbone ndi khou fulufhedzea, Ndi si na tshivhi tshi no khou nkhakhisa. Ndi tshi khou tenda uri ndi khou kunda iwe tshivhi ngauri wo kundiwa, ndo kundeliwa. He Murena Yesu Kristo a vhambiwa kha thanda ya tshifhambano. Vha dovha vha funa u thintha Muya Mukhethwa nga u lusa nga mbilu yavho uri a thi nga ni iti ni tshivhi, a thi nga ni ili ni tshivhi. Muya Mukhethwa wa takuwa, u tshi takuwa wa khavara vhadau, wa ḓadza vhadau. Hezwi wa ḓadza vhadau, wa vha kundela kha hetshiḽa tshivhi. Hetshiḽa tshivhi vha tshi kunda ngauri vhadau vha ḓo vha vha khou kundeliwa nga ene Muya Mukhethwa. Hezwi Muya Mukhethwa wa ḓadza vhadau, wo vha kundela. Vhadau vha tshi sala vha khou takulela nḓodzo nṱha uri nḓodzo yo ndamulela, nḓodzo yo nyitela tshithu. Yesu Kristo u khou swikisa kha baba uri wa fulufhedzea mudau, u khou tshimbila zwavhuḓi mudau. Baba vha ri aha, ndi khou vhona zwone mudau a khou fulufhedzea. Vhadau vha khou tshimbila, zwezwiḽa vha khou tshimbila vha ṱangana na swina, vha tshi ṱangana na swina hola Muya Mukhethwa u ya takuwa wa ri ndi muthu wanga u khou fulufhedzea. Hezwi u tshi takuwa uri mudau ni songo lavhelesa swina, maṱo aṋu kha vhonela muya. Mudau wa vhonala muya, a tshimbila lwa muya, a ya bvelela. Mudau maswina vha hone. That's why Bivhili ya khotsi yanga i tshi ri ndi ḓo ni ḓekela ṱafula, maswina vho lavhelesa nda ni fha zwiḽiwa, maswina vha to zwondolola ngauri vha ḓo balelwa u lavhelesa hu na Muya Mukhethwa, vha ḓo balelwa u swikelela hu na Muya Mukhethwa, vha ḓo balelwa u dzhia phaṱhutshedzo dzine ha vha na Muya Mukhethwa. Amen. Jesus, Jesus, Jesus. Vhuraru ha ḽiṱaḓulu ho dzula wa kona u discussa. Amen. Nga mudau. Amen. Ngauri mudau u khou shuma nga vhuraru ha ḽiṱaḓulu. Amen. Vhuraru ha ḽiṱaḓulu ho dzula wa kona u ṱola mudau eḓela. That's why Bivhili ya khotsi yanga i tshi ri ndi nṋe mulinda Israele a sa ḓivhi yo khofhe. Vhusiku na masiari vha dzula vho ri lavhelesa ngauri a vha na tshifhinga tsha u eḓela. Vha dzula vho sedza vha ri a fulufhedzea kha zwiṱukuṱuku na kha zwihulu ḓo kona u fulufhedzea. Hovho vhuraru ha ḽiṱaḓulu hezwi ho dzula Muya Mukhethwa wa alama vhukati ha muṱa wa Magalela, Muya Mukhethwa wa alama vhukati ha mbilu dza vhana vha Magalela. Hu takadza Yesu. Yesu uri vharuṅwa tshimbilani ni mona mone na muṱa wa Magalela, tshimbilani ni mone mone nawo, ni ulinde ni ulise, tshimbilani vhaṅwe ni ye kerekeni ya no tinga dzikhona dza kereke. Hafha fhethu huna tshine tsha nga itea ngauri Muya Mukhethwa wo ḓala kha Magalela. Hu khou ṱoḓea tshivhidzo tshi no ḓala maanḓa Muya Mukhethwa, tsha kunda vhuvhi, tsha sa dzule tsho kuvhatedza vhuvhi. Hetshi tshivhidzo tsha kunda vhuvhi tshi ḓo kona u zwi ḓivha uri hu na tshithu tsho nkhakhisaho, ndi yo ima phanḓa nda tshi bula uri vhuraru ha ḽiṱaḓulu vhu sa dzule hu songo ndavhelesa. Ima phanḓa nda bula tshivhi ngauri tshi ḓo nkhakhisa, ngauri hetshi tshivhi tsha vhuya tsha dzula tshi khou dzhia mini tshipiḓa tsha uri Muya Mukhethwa ni songo tsha takuwa, tshilani tshi khou lavhelesa huṅwe. Amen. Amen.